Si tú quieres recortar las uñitas de tu gato y la verdad que te resulta como una misión imposible, pues mira esta manera, mira esta forma de cómo podemos cortarle muy fácilmente las uñas a nuestros gatitos. Le enseñamos un pedacito de pollo sancochado, ellos van a sacar la patita, automáticamente le agarramos la manita y comenzamos a cortar cuidadosamente sus uñas. Una vez que ya cortamos una mano, le volvemos a ofrecer y nos va a dar la siguiente patita porque ya no quiere que le corten